había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio. Nubes ocuparon firmamento, soy el testamento, viene con el viento resistiendo al paso del tiempo, corrompidos por los conservantes y saborizantes de una línea de tempo impresionante. Escritura en estado natural, a veces indignante. 9 círculos son 7 infiernos de Dante, para el elemento larvante que ronda por las calles buscando un sitio como portales errantes, como portales el arranque, trayendo toda la atmósfera, chocarrera etérica fulminante. O por qué no, sino la que Dokken hace en sus melodías, tratan de ambientar parodias que eran drama en otra oda. O conservo el fuego o lo expongo por moda. Donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio. No me duermo, tampoco mermo, Mermaid quiere encantarme, va a llevarme a las profundidades, pero ante tal deidad es imposible que mi energía convidar y que salgan ilesos ante tal atrevimiento. Es verdad, medusas tuve que degollar, no subestimo las batallas de mi subconsciente y de mi astral pineal. Si nunca fui tan de lo material, hay un tono familiar en esa gaita que hace al tinda los cuellos desgarrar sobre polígonos de realidad que acechan al hombre común, adormecido con azúcar y después en una full moon el ciclo se reinicia con un boost. Azul el firmamento, Zulu el conocimiento, bajo tierra hay un empoderamiento y tiene la piel como serpiente. No bajo ni loco pa'l chakra raíz, tengo el ejemplo de esos viajeros, están haciendo recate. Aparte la raqueta ya no me va bien, conductividad al 100, con tu esotérica actitud me enemisté, porque a tu mundo oculto no le das de beber. Donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio, y desde tiempos del silicio donde ya no había silencio. En este compendio de una genética adulterada bajo hipnosis y atrofia, sinagogas donde confiar que te van a sacar el impulso de la realidad. Algunos piensan que lo digo solo por blasfemar, no saben lo que es haber salido solo para chusmear y encontrarse con lo que montaron esos reptiles acá. Haberme fiado me ha costado tantos implantes que a lo largo de la vida me estoy arrancando. Religión, ciencia, conciencia que no está en coherencia con la absoluta presencia que se manifiesta en mi mundo interno. Sempiterno es esto que no salió de un averno, como todo ese tinglado destruido por mis perros. Si no le erro es porque jarro lleno es pleno en este plexo anexo. Texto sobre el sexo sacro se acomoda y necro se incomoda en esta oda. Sobrevivientes del tejido social que desmorona cualquier punto de salida. Escribas escriben mis dictámenes, ya saben que el punto de succión está en el limen, y no de la forma que uno siente de pibe y de grande lo escribe. Me sacio en este aljibe, sirve que me mide con colosos y de instintos bajo me prive. Subsiste el que viste cuando vestía, presencia que no viene de elegancia, se forja con esencia contenida y conserva, ya que vacío haría reggaeton. Verdades directos sin peros y sin tanto gregre para decir Gregorio, yeah. Conservo mi fuego para tirar una fresca olla, te alimento este vocabulario, yo no soy el que moche. No se trata de rimar por rimar como esos fantoches, bocha de tiempo afinando obras, oro negro en el Zaracocha. Oro negro, oro negro, oro negro en el Zaracocha.
Pies en tierra me separa de la guerra impuesta por el protocolo de Sion. No me cierra enferma, sus productos pero merman cuando entiendas, y ahí empieza la contienda. Atuendo acorde a este Nintendo, intento de contrarrestar lo que ellos contrarrestan. Nos tienen como ovejas, perplejas orejas en contraposición de rejas. Intentan salirse del puto hechizo que te tiene bebiendo una coca y comiendo los chisitos. Suscripto y cito a dejar más pa' adelante la cripta que sondea como órbita elíptica los físicos etéricos pa' llevarlos de vuelta pa'l bucle. Nube lúgubre por cada pensamiento de estrés, por más sol que en el cielo ves, la realidad no está en llave. Llaves las llaves, deja de invocar en esta red demiúrgica. Urge que regurgite sin agitar tanto el astral, porque piñal más bien es arma de doble filo. Por eso tantos youtubers con discurso del despertar los mantienen dormidos. No alertan a su audiencia de los procesados, los mantienen dormidos. El peligro legítimo no está en que estés caminando en una tierra plana, está en que tus tierras permanezcan planas a falta de prana. Guarda con vivir la experiencia, no vaya a ser cosa que se queden con tu esencia. Parásitos camuflados son mufa, incluso montaron las trufas que tientan pero al final estrujan. La tríada es trucha, también la Trinidad lucha para mantenerte en sus corrales, ignorando sus fechorías. Ignorando todas sus fechorías. Quieren mantenernos ignorando todas sus fechorías. Son eras de realidades, hijo. Se acabó el montaje. Azul el firmamento, solo el conocimiento, texto por texto protesto dentro de la cúpula, anexo ínfulas de sucubus, homónimos forman los sismos de este cráter. Si la energía es robada de una fuente, fractales perdidos en el ambiente, la corriente nos lleva por lo inconsciente. Pantallas linkeadas con 5G para el ente, toda la energía del éter traccionada por lo que la gente entrega y no es consciente. Parapente, la forma reciente de lanzarnos hacia el vacío. Escribo un híbrido entre un ego y un ruego pa' abrir los ojos en el juego y dejar de ser un ser espiritualmente ciego, ya que primero nos drenan, después se elevan del level. Lo ideal es conservar esta miel, no dar más vuelta en su carrusel. Mind awakeness, ya en esto me dejé la piel. Mind awakeness, ya en esto me dejé la piel. Mind awakeness, ya en esto me dejé la piel. Mind awakeness, ya en esto me dejé la. Desde el 95 como Rockefeller, wow. Influencias desde chiquito y esto sigue hermanito. Cada accionar nuestro hip hop lo mantiene erguido en un conocimiento antiguo que fusiona conceptos creativos. Si desde tiempos del silicio sé que ya no había silencio. Si desde tiempos del silicio sé que ya no había silencio. Si desde tiempos del silicio sé que ya no había silencio. Si desde tiempos del silicio sé que ya no había silencio.